Dógur údar as na Gaeltachtainio, cé gur crothú 7 cear post nó an ára gur scaoileadh le breis is 1,200 duine i ggólachtaí fuairtaíocht ón údar as. Dúradh an aibhrenú 2010 gur asúil tuairim is 500 post nó a cheadú i millióna. Le tuireadh an sceil se tá ar gcuireagaí bhfuilta seáitiúil Rona McNamara. Gur maithid Emer Well is léirú an éráid eacnamaíochta ratha nuair a thugtar le fisteid gur deáscéala, seachas drochscéala gur cáiliú níos mú postnaí ná mar a crothiú ggólachtaí ann tacaíocht ó údaras na Gaeltachta i 2010. Crothiú 7 post nó lán amseartha i 2010, cáiliú 1,102 post, sin gláán choilteannas de 308 post ar fad. Nis deir údaras na Gaeltachta an tám seán nora crodar a súil le bliain chrua i 2010. Ach a gompraid le 2009 bhí gláán choilteannas de 751 postán, beag nach dúbailt an méid cáiliú i 2010, tá fés go chuidir cinnt teacaí a rudaí. Siad a méid bhí le rá ag cathairleach údaras na Gaeltachta Líam Ó Cúnagáin ar an ábhar níos luaithe inniu. Well, there are two cardi posts that they get to reeve Sasta action and cohex nation to international to Tom Jafaibu on Carter postany excroter postany Jerry Lynn Gamasser my Shilam Hain is a vages gur chidimage os can shaft wheel at Indian made the gobber free colocty hug to the stocky activa chidimage or gridge where a jetta ach besha hojaka kid is a fleet rowing. Deir an túdaras gur cólachtaí dintusíochta bhíonn sa gasportáil a gcuid airí is fearr ar éidirló a 2010 agus gur cólachtaí ar a bainteacha le cuasaí tógeala ba bheas bhí buailte le tuairim agus caracha faoin géad na postnaí ar fad a cáiliú a 2010 ceanglaí leis an airnáil sin. Nis cadiú 505 post a 2010 agus tá súil go méid rionteach siúd le líana faoi míon mhórtais thuganneach go háirí dúrúne. Tá súil ag an údaras tuairim agus 500 post i cheadú a 2010. Nis ag dul ó cheantar Gaeltachta be dúnaáil ba bheasa a builú ó híomh cáilteannas postna de áitirá gláán cháilteannas de 243 post. Ach ggóthaigh san daimre fóstaíochta de be muo an cheantar Gaeltachta ba bheasa a builú 2010 le gláán cháilteannas de 132 post. Ní ra an Gaeltacht na Gaillimhe ach gláán cháilteannas de 35 post agus an Gaeltacht chéirí bhí gláán cháilteannas de 23 post. Seochaí gur ardú ar íon postna an Gaeltacht na mí 23 post agus a gcorca 10 post. Níor tháinig éon athrú ar igirí i Bord Láirige.